Roberto, how are you? Sweet girl, what are you doing at this place? I said I'm on that street. Follow the map. Sweet Beleto, how are you now? I'm talking to you. Olowo is talking to you. Where are you heading to? Sorry, I'm waiting for a ride. Your ride? Obim, Baba Olowo can take you anywhere. I can spend money on you. Hey! You can see money smelling all over me, baby. Come inside. Let me take you where you want to go to. Ah, I want to get Oh my God. Come inside. Yeah. Okay. Beautiful baby, beautiful and black girl like you. Hey! Yelele, you. Son of prophet, Biala. Son of prophet, Biala. Son of prophet, Biala. Yelele. Son of prophet, Biala. Son of prophet, Biala. Tebu Sheka, Biala. Tebu Sheka. Tebu Sheka, Biala. Oh, Biala. Stop it! Stop it! Stop it! What is he saying? Keep quiet! You come here, come dey deceive people. You dey live fake life. Fake life. My sister, this man wey you dey see now, wey dey here so, na fake life e dey live. This guy, okay, tell you say, oh, make you enter, make you up him, make he lift you, make he drop you somewhere, abi? You are a thief. Jesus! This car na you get am. Chai! This man wey you dey see, he dey work for dry cleaning company. Oloma. Chai! Dem dey wash car, dem dey wash clothes. This car wey you dey see na say e look like normal, e dirty. Dem tell you say, "Come and carry this car and wash it and with clothes." You carry the car, come dey toast woman. You be dey say, "Baba Olowo, Olowo." I hear it in the spirit, "Baba Olowo." How? No, no, you wan talk. Who are you? Keep quiet. You even come down. My name is Son of Prophet, and I am the seer of our time. I see you even before you come here. You dey say you be Baba Olowo, this one, that one. You dey do, you wey dey hungry. You wey owu wan kill. This car dem give you make you wash am. This cloth, the agbada wey you wear na your own. Keep quiet there. The agbada wey you wear, if na so, come down, let's even see you. What is he saying? Come down. Come here. Come and see. Yo, you even come down. You see, huh? You see? Hey! Huh? You, Shey, wetin be your problem? Keep quiet. You too, you pull wig. You dey here. You say you dey wait for ride. You dey wait for ride. Make ride come carry you. Which ride? You are a fake girl. What's going on? Yeah, yeah. You dey there, you dey wait for ride. This one, fake man, come jam fake woman. I dey wait for ride. This one say, the car wey dem give you to wash. You say you wan carry person wey dey wait for ride, wey no get ride. My sister, enter your car and be going to where you are going. Oga, I don't even blame you. It's your fault. Eh, thank you. Kí ló kàn mí? Ìgbádùn ni mo fẹ́ jẹ. We move. I dey come. I dey come. I dey come. I dey come. Mo ń bọ̀, mo ń bọ̀. No vex, I dey come. I just go buy Omo, Omo, Omo. Why I wan take do everything? I dey come. Ẹ má bínú. This kingdom has become the kingdom of God. Get sense. Rubbish.